Paunduk hita uhurta, persiapkan kita hati kita, kita akan memulai ibadah kita. Paunduk hita uhurta, kita persiapkan hati kita, pukah hita ma ibadahta, kita saat teduh dulu sebentar. Saat teduh dimulai. Saat teduh selesai. Riap ma hita jongjong. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 408, ayat 1 pakon ayat 2. Haleluya, puji ma Tuhan, pasangap marhiteihon gondang na lainan, irandu inggo na lurlur homa tangaron. Dodingkon ma doding na baru, puji ma Ia bai hotak ni na ibabo, janah olokkon ma riap marmalas uhur. Sai tarbarita bahen goran-Ni, gok halongangan ganup jadi-jadian-Ni. Puji Tuhan, haleluya. Marmega gok tarima kasih, halani ganup pasu-pasu gelayak-Ni, hubanta na totap sirsir tong mambalosi. Tunggung tumang do tong Tuhanta, Ia do Raja ni ganup sagala raja, ningon hu-Bani do ganup unduk marsomba. Sai tarbarita bahen goran-Ni, gok halongangan ganup jadi-jadian-Ni. Puji Tuhan, haleluya. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Tenger do uhurhu, seng tarbahen sirang hita humbani holong ni uhur ni Naibata, na ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Barang bahenon ni hamatean, barang hagoluhan, barang malaikat, barang siparkuasa, barang na masa sonari, barang na sihol masa, barang hagogohon pe, barang bahenon ni na i atas age na i toruh. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do harohan ni dame pakon malas ni uhur. Torapi Ham ma hanami na mantumpu on marhite Tonduy Napansing, anjaha pahapon Ham ma hubannami holong ampa dame na humbani Tuhan Jesus Kristus. Ojur Ham ma hanami, ase tongtong martenger ni uhur Bamu, ase jumpahan malas ni uhur hanami ibagas Ham. Tangi Ham ma pangindo nami on, ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Puji hita Tuhanta marhite doding Haleluya nomor 90, ayat 1 pakon ayat 4. Haleluya, na puji ma Bapanta Tuhan Naibata, ibahen dear layakni. Sai tong ringgas ma hita be, pasangap Naibatanta in, ibahen holong ateNi. Sangap, sangap, hagogohon, hatoguhon, hapentaran, bai Bapanta na i babou. Ayat 4. Haleluya, sai ganda ma biarta bani Naibata, paholong ni ateta. Sai in mangojur hita on, pasangap Naibata tongtong, marhitei parlahouta. Puji, puji, Naibata Sitolu Sada do Tuhanta. Pasangapon ondos Bani. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pargogoh na so tarimbang, sitopa langit pakon tanoh on, na susi do Ham janah parup ni uhur banggal, lang namin talup hanami roh hu lobeiMu, halani buei ni dousanami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, age pe domma ihatahon Ham bannami, ase pitah Ham hansa Naibatanami. Ulang marnaibata na legan, tapi gati tumang do lang ihaporsayai hanami Ham, marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do ase roh hanami hu lobeiMu, mansopotkon dousa pakon panlanggaronnami. Holong ma ateiMu, sai marpamulaki ma uhurMu mangidah hanami. Sasa Ham ma dousanami, anjaha patorang Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami hu Bamu. Roh hanami mangindo ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Tuhan janah Siopkon hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, Bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. On do padan sibahenonku bani sidea, dob salpu panorang ai, nini Tuhan in, nahkononku do titahku hubagas uhur ni sidea, anjaha suratkononku do ai hubagas ate-ate ni sidea. Dob ai use, anjaha seng be ingatonku dousa ni sidea pakon hajahaton ni sidea. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, patardilakkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Mandoding hita Haleluya nomor 496, ayat 1 pakon ayat 2. ase manjalo haluahon na binoban ni Kristus i. Tangihon ma dilo-diloni, pateleng Ham ma pinggolmu. Ulang ma na sal holi dopi, bai ujung ni panorangmu. Sai jalo ma ganup hatani, sai buhai Ham ma uhurmu. Sonai homa ge sinondangni, in ma baen gabe suluhmu. Tangihon ma dilo-diloni, pateleng Ham ma pinggolmu. Ulang ma na sal holi dopi, bai ujung ni panorangmu. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tibukhon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na pangit bani porang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parbakuon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 327, ayat 1 pakon ayat 2. Marpangunsandean bani Tuhan i, puji sai pasangap ma goran-Ni i, monang halani hata ni Tuhan i, mangarapkon parpadanan i. Sai mangarap bani padan ni Tuhanta Jesus Kristus, sai mangarap ma Ia bani partobusan-Ni. Dame do ganupan bani jolma i, asal ma porsaya bani Tuhan i. Ai sirsir do hasonangan na totap, domu bani padan in tongtong. Sai mangarap bani padan ni Tuhanta Jesus Kristus, sai mangarap Tingting banta sadari on, Minggu 10 Oktober 2021. Berita sakit na parlobei, Bapa Sintua Emeritus F.D. Damanik, perawatan i rumah, sebelumni irawat i Rumah Sakit Umum Bekasi. Na paduahon, Bapa Sintua Joni Erianto Simamora, pemulihan i rumah setelah dirawat di Rumah Sakit Persahabatan Jakarta. Na patoluhon, Bapa Jubelman Purba, pemulihan i rumah, anggota sektor tolu, setelah dirawat di Rumah Sakit Pina Bekasi. Bani sadari on, Minggu tanggal 10 Oktober 2021, ilaksanahon ibadah dan pengumpulan dana atau fundraising atau dana pensiun kesejahteraan pendeta, penginjil, pegawai pensiunan GKPS secara tatap muka dan virtual, bertempat di GKPS Cikoko, dimulai pukul 16 WIB. Rabu tanggal 13 Oktober 2021, dilaksanakan partonggoan atau pe pertupuan seksi lansia GKPS Bekasi secara virtual, dimulai pukul 11 sampai 13 WIB, yang dilayani oleh Pendeta Daniel Saragih, S.Th. Pada Kamis tanggal 14 Oktober 2021, ibadah PA Seksi Inang GKPS Bekasi diadakan secara virtual Zoom, masuk pukul 17 WIB. Sabtu tanggal 16 Oktober 2021, dilaksanakan pembinaan pengurus seksi inang se-GKPS Resort Bekasi, bertempat di Gereja GKPS Bekasi, masuk pukul 9 WIB sampai dengan selesai. Narasumber Pendeta John Ricky Purba, Praeses Distrik 7. Bani Minggu tanggal 17 Oktober 2021, yang melayani ibadah kebaktian adalah Majelis Jemaat Sektor 7 atau Horeb, dan jemaat yang mengikuti ibadah offline adalah jemaat Sektor 7. Pendaftaran dikoordinir oleh pengurus sektor Horeb. Ai ma tingting hubanta, tingting parduitan holi boi ididah hita ibagas WA, boi i-share holi melalui pengurus sektor. Terima kasih ma hubanta ganupan, ase sada hita ibagas tonggo. Tarima kasih sombah nami hu Bamu Bapa, ibagas haganupan dear layakMu pangkasihononMu bennami. Marmudu-mudu hanami Bapa ibagas na saminggu on, tarlobih bani minggu on Tuhan boi hanami marsaor pakon Ham ibagas ibadah minggu nami. Hanami warga GKPS i rumah, sonai homa Tuhan, haganupan jemaatMu na mandihuti virtual Zoom, alani situasi na idompakkon hanami bani panorang on. Tapi porsaya do hanami Bapa, age pe sonon na masa iadapi hanami, lang mangkurangi holongMu Tuhan bennami Bapa, sonai homa hanami Tuhan hu Bamu. Ase Ham ma tongtong mamasu-masu hanami haganupan warga GKPS Bekasi, na beribadah i rumah sonai homa na i gareja on Tuhan Yesus. Bapa i surga, martonggo hanami bani orang tua nami na ibagas pemulihan, Bapa Sintua F.D. Damanik, sonai homa Bapa Sintua Joni Erianto Simamora, Bapa Jubelman Purba. Tarima kasih Bapa ibagas haganupan campur tangan-Mu, sonin ma banggal ni holong-Mu Tuhan. Sidea domma mulak hu rumah Tuhan, na sebelumni irawat i rumah sakit. Martonggo hanami mangindo hu Bamu, ase Ham ma tongtong na campur tangan ibagas haganupan pemulihan ni sidea, ase boi pulih kesehatan ni sidea secara sempurna Tuhan. Pasu-pasu Ham haganupan tambar peralatan na ipake sidea, ronsi keluarga na merawat sidea pe Tuhan. Pargogohi, bere Ham hasabaron, sonai homa tongtong sidea marondos hu Bamu Bapa. Kegiatan-kegiatan nami i tongah-tongah ni huria GKPS Bekasi, sonai homa i distrik 7 on Tuhan, sore holi Tuhan iadongkon do fundraising, pengumpulan dana untuk pensiun pendeta pegawai GKPS. Ibagas on hanami martonggo hu Bamu Bapa, Ham dassa pangajaman nami, Ham dassa pangarapan nami Tuhan, ase haganupan boi mardalan ibagas na dear. Ondos hu Bamu ma Bapa, urupi Ham haganupan panitia, ase margogoh sabar sidea Tuhan, janah aha na isura ni uhur boi tercapai Tuhan, anggo tongtong do hanami marondos hu Bamu. Sonai homa Tuhan bani PA, seksi lansia, sonai homa Tuhan seksi inang, pembinaan pengurus seksi inang. Pasu-pasu Ham haganupan on Bapa, ase haganupan boi mardalan ibagas na dear, janah tambah ma pangurusion nami ibagas na manandai Ham ibagas goluh nami, ase boi pelayanan nami Tuhan roh dearni hu lobeian ni ari on. Pasu-pasu Ham haganupan Tuhan, orang tua nami lansia, pengurus seksi-seksi inang, sonai homa Tuhan haganupan seksi tongah-tongah ni huria on. Tarima kasih ma Bamu Bapa, sihol toruskon hanami ma ibadah nami use hu Bamu sonari, ase Ham ma tongtong na hadir i tongah-tongah nami, marpasu-pasu Ham Tuhan. Dosa pelanggaran nami Tuhan, salpuhon Ham Bapa, ase talup hanami roh hu lobei-Mu, talup hanami manjalo silayak-layak-Mu, na sihol ope bereen-Mu bennami. Ibagas Kristus Jesus, jalo Ham ma tonggo elek-elek nami. Amin. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 102 ayat 1 pakon ayat 2. Ham tongtong ihutkononku, Jesus sipagoluh Ham. Seng anjai tadingkononku, Ham na paluahkon ahu. Humbai haganup dosaku, pakon humbai uhumi, na tongtong habiaranku, ibaen pardosaonki. Ai ija ma jumpah ahu sada Tuhan songon Ham, na manogu-nogu ahu, baen na sonang songon Ham, na manaron hamatean, laho manghophop Tonduy i, ase masuk ahu manean hu bagas ni surungan i. Paunduk hita uhurta, marsada ma hita ibagas tonggo. Tarima kasih Tuhan, ipaondos hanami hu Bamu, bani holong ronsi idop ni uhur-Mu, na mamberehon panorang na sonin jengesni hubannami. boi hanami pajumpah pakon Ham ibagas ibadah Minggu kuriamu GKPS Bekasi. Sebagian boi hadir i gereja, na sebagian nari live streaming i rumah. Porsaya hanami Tuhan, kehadiran-Mu do na mamberehkon perubahan bani pola pikir, daya tahan tubuh age kesehatan nami, tarlobih ma i mandalani fakta goluh na ialami hanami keluarga lepas keluarga. Halani ai porsaya hanami Tuhan, hata-Mu ma manopang, mambere gogoh, tarlobih mambere pangarapan na manggoluh hubannami. Masirsir hanami haganupan Tuhan, marsahap ma Ham, manangihon ma hanami. Ibagas Jesus jalo Ham hanami riap pakon tonggo on. Amen. Horas, salom. Selamat hari Minggu ma banta ganupan tene. Tuhan ma mangkasomani. Buka hita ma Bibelta, jalo hita hata ni Naibata, ai ma humbani Job bindu 23 ayat 10 das hubani ayat 17. Atap pe Ayub 23 ayat 10 sampai ayat 17. Ihut-ihut hita tene ase hujahaon, sonon ma hata ni Naibata. Tapi ibotoh do dalan na hudalani, anjaha anggo iuji ahu gabe doskon omas ahu luar. Totap do naheihu mardalan bani bokasni, dalanni do huihut-ihut, seng mallembang ahu. Seng ongga hulanggar titah na luar hun pamanganni, huparimbagaskon do hata na luar hun pamanganni. Seng mubah-ubah ia, ise ma na boi pagolingkonsi? Aha na sinurahonni, ai do ipasaut. Sai na paujungonni do na dob pinutuskonni bangku, anjaha buei ope na sonai ai ibagas uhurni. Halani ai do ase songgotan ahu i lobeini, anggo hupingkiri ai, hitir-hitir do ahu mangidahsi. Naibata do na patuduhkon, ulangkon hanami, Naibata do na patundukkon uhurhu, anjaha pargogoh na so tarimbang in do mangkirjati ahu. Tapi seng magou jomba ahu binahen ni halotiron, barang halani hagolapan na manrungkub bohingku. Ai ma dasni, salinari sapa hanami, horas, salom banta ganupan. Tarlobih ma nasiam na online i rumah tene, selamat hari Minggu, pastikan Tuhan memberkati kita ya. Bapa inang hita na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus, topik mingguanta sadari on ihatahon Naibata na seng ongga mubah. Allah yang tidak pernah berubah. Tapi bani fakta ni hagoluhanta, apa yang kita alami, umur, status sosial, ekonomi, niombah pakon na legan i tongah-tongah ni na boi ipakeihon hita bani goluh on pasti berubah. Yang menjadi pertanyaan hubanta, naha do ase boi stabil hita mandompakkon on? Ijon ma marlajar hita holi marhitei buku Job. Dia mampu bertahan walaupun pergumulan penderitaan datang bertubi-tubi. Idah hita prosesnya tene. Hartani buei hinan magou seketika. Niombahni dong pitu halak, Marujung goluh homa seketika. Dong do hasomanni na setia, istrini. Bois do homa iomeli, tadingkon ma Tuhanmin, lang tongon be sonon ma na ialami hita. Ada juga sahabat karibnya, Sofar, Bildad, tolu halak ai tene, Elifas. Ialami ho na masa on haganup, lang halani na ija, halani dosamu do in. Tapi pertanyaan bagi kita, mase boi mampu bertahan si Job mandompakkon ai haganupan? On do homa na porlu ibalosi hita ibagas haporsayaonta hubani Tuhan. Tentunya faktanya dalam kehidupan kita banyak juga persoalan penderitaan yang hadir i tongah-tongahta. Anggo marturi-turian kita dalam masa pandemi, cukup banyak alasan, cukup banyak bukti bahwa kita mengalami kesulitan yang cukup luar biasa. Naha do hita mandompakkon on? Jadi dengan apa kita menghadapi ini? Adong sada panotap, anggo ibaen sungkun-sungkun mase boi Job bertahan, rupanya balas jawabanni sonon. Ia mangidah na masa na idompakkonni ai lang hun darat ni dirini. Dia melihat segala sesuatu yang dia alami, penderitaan, kesulitan, bukan dari luar ataupun na terjadi i sekitarni, tapi dia melihat dari dalam dirinya. Sehingga dia mampu bertahan, bois ma nongkan ai tene, arta, bahkan niombah na hinaholonganni, hasomanni mandaoh, istri juga mengomel pakon na legan. Dia mampu tetap berkomitmen bahwa Tuhan memelihara dia, Tuhan menjaga dia, dan Tuhan tetap bersama dengan dia. Coba renungkon kita, Bapa Inang. Na mambahen sering kita gobir, anggo fokus arah ni pikiranta pakon tujuan ni goluhta ai bani hal-hal yang terjadi na i lobeita. Ai do ise dong ungkapan ai mangkatahon, orang Kristen sangat sulit bersukacita dan bersyukur ketika hanya mampu melihat apa yang terjadi di kolong langit ini. Apalagi bani masa sonari tene, domma bahat fakta banta untuk mengeluh. Domma bahat fakta banta untuk lang marmalas ni uhur be. Humbani parhorjaan ada faktanya, apalagi humbani ekonomi. Humbani niombah pe ada bukti bahwa kita tidak enjoy lagi dalam situasi pandemi on tene. Anggo na i sekitarta on do cara pandangta, on ibaen kita onjolan laho marmalas ni uhur, atau laho mengucap syukur dan bersukacita, berterima kasih, kayaknya sulit dan tidak mungkin. Apalagi sampai kepada kehilangan orang-orang yang kita kasihi. Anggo ijon Job tene, bois niombahni ai tene, magou, mate. Tapi dia bisa bertahan. Aha do rahasianya? Karena dia tetap juga, on do ma onjolan banta, mampu melihat karya-karya Allah yang ada di atas. Horja ni Naibata lang marnasoh, lang marnabois, anjaha lang tardungdung uhurta. Ai do ise dong ungkapan ai mangkatahon, porini hualami pe na masa on, sebagai orang yang percaya kepada Tuhan, di balik pergumulan penderitaan yang saya alami, saya meyakini ada rencana Tuhan yang terindah. Sehingga dia memiliki semangat. Hape faktani lang be boi demi semangat. Halani dikelilingi oleh persoalan yang cukup rumit. Ra on ma homa na porlu tene sirenungkononta, anggo nongkan Allah bani topik mingguanta ai jelas nongkan ihatahon tene, Allah yang tidak pernah berubah. Walau situasi kita berubah, pasti do ai tene dong fluktuasi ni ya. Tapi ketika kita melihat karya-karya Allah yang tidak pernah berubah, ijai do ham manjalo gogoh, ijai do ham memiliki semangat, anjaha ijai do ham pang berjalan di atas air nini tene, melawan arus demi untuk iman dan pengharapanta. Nah, hubanta haganupan hita na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus, anggo idah hita dasar ni, anggo bahasa hita bani Job, Ayub pasal 1, bindu 1, ayat 1 ai, aha do na ipabotohkon ijai pribadi ni si Job tene? Bagaimana di sana pribadi Job? Yang pertama idah hita, on do umbahen dasar kekuatanta i holi homa tene. Ayub adalah orang saleh. Artini kesalehan ni ai, bani haganup pardalanan ni goluhni lang ongga terlepas humbani pantauan atau penyerahannya kepada Tuhan. Bayak do ia da, ia do paling kaya bani jamanni. Tapi idah hita gaya hidupni. Marpesta do setiap hari, tapi lang lupa ia. Bani bot ni ari, domma ibahen tonggo pengampunan dosa hubani keluargani. Mana tahu, dalam satu hari ini ada tindakan-tindakan dosa. Na mahol ma sonon kadang. Biasani anggo halak cukup haganup misalnya kan, ada kuasa, ada harta, dan juga banyak budak dan lain sebagainya. Lang boi komplit on homa irik bujur martuhan. Jarang tene. Tapi mari kita lihat dengan karakter pribadi Job. Dia orang saleh pada zamannya. Ai do sehari lepas hari bertambah do berkat-berkat bani. Hari lepas hari lambin marmalas ni uhur do goluhni. Tapi ingat, izinkon Tuhan do ialamini sitaronon. Ai do sai roh do sibolis tene, halani bayak ai do ia, ai Tuhan, cuba anggo buat harta nin ganup. Diuji juga. Tapi akhirnya apa yang terjadi? Job tetap pada pendiriannya, dia orang saleh. Jadi kesalehan itu diuji ketika ialami hita penderitaan. Naha, hot do. Na mambasa Bibel hinan mambasa Bibel do tong. Na martonggo hinan martonggo do. Na sihol marsibere-bere ai totap pe, atap boi ma ai magou haganup halani sitaronon. Padahal penderitaan itu adalah ujian iman, ya. Songon layang-layang do penderitaan ai tene. Ya, anggo ilawan hita arusnya, ya kan, semakin naik do hita tene, layangan, ya, gitu ya. Kencang memang anginnya, kencang, kencang tene. Tapi anggo totap do hubunganta hubani Tuhan ai, kita semakin naik dalam arti bisa melawan angin atau arus na terjadi bani kehidupanta. Berikutnya, ihatahon Ayub seorang yang jujur. Domma sirsir haganup, jujur, ya, tidak bengkok ke kiri dan ke kanan. Jadi persyaratan ni orang yang bisa setia kepada sesama kita dan menjalankan aturan yang berlaku biasanya orang jujur. Halani anggo domma lang jujur ge, dong lah teori utik domma ibahas ai da. Nah, asi do on, marumbak huja do on nini tene. Dia orang jujur. Baru berikutnya Ayub orang yang takut akan Allah. On berkaitan dengan yang saleh ai tene, takut akan Allah. Baru berikutnya Ayub yang orang yang selalu menjauhi kejahatan. Halani faktani bapa inang hita ganupan, bani goluhta on, ijin ihorjahon hita misalni hapintoran, Domma mangihut on, domma manggoda on. Na lang pintor laho mambatalhon aha na sihol horjahononta. Ingat nasiam do peristiwa ni Ananias pakon Sapira tene. Luar biasa ya. Ai pataridahkon gambaran jemaat mula-mula do ai tene. Sariah sauhur do sidea mamingkirhon aha na porlu domu hubani horja pangidangion. Jadi sada tingki dong ma panorang ijual artani demi untuk pelayanan. Wow, anggo sonari kan ra ma viral ai tene istilah sonari ya. Kita mampu memberi, menjual hinadonganta demi untuk orang lain, pasti viral do ra tene. Tapi lang ai tujuan na ihorjahon na margoran Joseph. Lantas sada panorang roh ma Ananias pakon Sapira. Halani Petrus bani panorang ai rasul, tersirsir do homa ia. Dari awalnya mungkin tulus dan murni. Ijual ma tanohni ai lang pala ipangindo si Petrus tene, laho ondoskonon untuk pelayanan. Viral ma ra homa ai tene. Tapi dob konsi ididah, nah ini dia persoalan kita sering ya, dob konsi ididah, telah dilihat ge hasilnya ya. Oh mungkin roh ma na manggoda ya, tanohmu do tanoh, aha pala ondoskononmu ganupan in. Mase pala ondoskonon, ham pe kan porlu do, barangkali begitulah ucapan-ucapan keluarga ya. Sehingga lang be iondoskon, roh ma si Petrus. Na iladungi ham, na iporsou ham, sedo jolma, tapi Tuhan. Istilahnya kau yang berjanji, kau yang mengingkari. Lang ipangindo sebelumni. Apa yang terjadi bagi Ananias dan Sapira? Tiba-tiba rotap do hosahni. Isungkun ma parinangon ni Sapira. Nai ge, tongon do saon, tongon do ma, tiba-tiba ma putus. Artini hubanta haganupan, ipatorang hanami ai tongah-tongah ni kehidupanta, na porlu banta, anggo mangihutkon karakter si Ayub on, karakter kita jangan pernah berubah karena situasi yang kita hadapi. Halani on do manontuhon kekuatan kita untuk menghadapi pergumulan penderitaan yang kita alami. Anggo bani teks ni ambilanta on kan jelas do, Sopar, Bildad, Elifas. Kan ai do judulni on tene, naha ia balos ni si Job, isurahon si Job martahankon diri i lobei ni Naibata, artinya balos ni si Job ai hubani na tolu halak ai do tene. Sebenarnya dia juga sudah bergumul bani pargoluhanni ai, halani haganup segi domma mambungkam, bahkan menyalahkon ia, ase ulang totap setia hubani Tuhannya. Tapi Ayub tetap bani hasaksianni, bani haporsayaonni, halani ididahni Naibata bani goluhni. Aha ma dasarni ase totap ia? Pertama, anggo isobut bani ayat 10 ai ihatahon sonon: Tapi ibotoh do dalan na hudalani. Tapi ibotoh do dalan na hudalani. Artinya Ayub tahu bahwa jalan hidupnya adalah jalan yang benar di hadapan Allah. On ma na maholai banta sonari. Halani sering do hita mubah-ubah ketika banyak pendapat, ketika banyak katakan suguhan-suguhan na i sekitarta. Tapi ijon jelas do ihatahon tene, karena Ia tahu jalan hidupku. Seandainya Ia menguji aku, aku akan timbul seperti emas. Yakin do ia, ibotoh Tuhan do na masa bani. Jadi pori dong pe na masa on, ia tahu mestinya Ayub alani orang kaya dia bani panorang ai, ibotohni do naha kualitas emas ya. Prosesnya pun barangkali dia tahu. Saya pasti keluar nanti menjadi emas. Jadi on ma namin tene sada pergumulan banta, sada perenungan tene. Halani lang tarbaen lang ekonomi, kadang-kadang situasi kesehatan, situasi parhorjaan, boi do on mambahen sedikit mubah pola pandangta tene, pola pikirta tene. Tapi marlajar hita bani karakter ni si Job on tene. Di samping nongkan ia orang saleh, tapi yakin dia juga, ibotoh Tuhan do na masa bangku. Sehingga dia tetap setia. Lang tergoda. Jadi namin on ma homa gabe pelajaran na maharga banta tene. Yakinkan, apa yang kita pikirkan, apa yang kita kerjakan, Tuhan pasti tahu. Sehingga lang homa sembarang kita ra mandalankon na so dear tene. Karena Tuhan melihat. Pori hualami pe sitaronon. Seandainya saya mengalami kesulitan penderitaan, saya nanti keluar sebagai emas. Na murni, na lang boi imakan karat, dan juga bernilai tinggi. Amin. On ma ra sada tene sirenungkononta tene. Tapi dengan prinsip, yakinkan bahwa Allah tahu apa yang kita alami, apa yang kita pergumulkan. Berikutnya, anggo ibasa hita ayat 11 dan 12, Ayub memiliki ketetapan hati untuk takut akan Tuhan. Ia tahu ni jai, ketika aku mengikuti jejaknya, aku menuruti jalannya dan tidak menyimpang, perintah dari bibirnya tidak kulanggar, dalam sanubari kusimpan ucapan mulutnya. Jadi jelas tene. Ayub atau pe Job memiliki ketetapan hati untuk takut akan Tuhan. On ma namin homa tene. Pori ialami pe na masa ai, pori ialami pe pergumulan ai, yakin do ia. Porsaya do ia, gogohan do Tuhan marimbang ganup na masa na hualami on. On ma ketetapan hati ai tene. Kan kadang memang pandei do sipangagou tene. Iblis memang licik. Ibotoh do naha sebenarni kekuatanta. Anggo huparoh ma bani ijon lah parnaboritan, pori ringgas hinan on, pori marmalas ni uhur on, kacau do torus on uhurni. Tuhan bisa juga hadirkan. Tapi mari kita belajar dengan Ayub. Dia memiliki ketetapan hati. Na lang targoyahkon marhitei situasi yang terjadi di luar dirinya. Sehingga hot. Hari-hari ini juga ini perlu kita renungkan. Naha ma tongon ketetapan hatinta bani masa pandemi on tene. Mari kita uji dengan kesetiaan, dengan prinsip tetap takut akan Tuhan. Atau boi do sebalikni tene, lang be dong kesetiaanta, lang adong biarta mangidah Jahowa be. Halani memang fokusni boi do hubani aha na ialami hita. Bani na parpudi, anggo idah hita ijon, Tuhan tidak pernah berubah. Walaupun Ayub mengalami perubahan harta, keluarga, kesehatan, tapi dia meyakini bahwa Tuhan itu tidak pernah berubah. Cepat atau lambat, perubahan walaupun secara negatif yang terjadi, yang kualami, kalau Tuhan berkenan, ini akan bisa dirobah. Ai do anggo bahasa hita ayat terakhir, ipasuang do ganup. Bahkan dua kali lompit, berlipat kali ganda. Sehat do, mulak manggoluh do niombahni, hartani na luar biasa berlipat kali ganda. Ra i tongah-tongah ni katakan pelayanan GKPS pe on do ra porlu homa iterjemahkon hita tene. Halani anggo bani prinsip na dong i dunia on misalni, sada tambah sada ai kan dua do sitong balosnya ai tene. Ketika disuruh memberi ucapan syukur, anggo dua do misalni na dong banta, anggo hubere mon satongah, kan sada satongah nari mando tading. Ya barangkali nai do, anggo i kolong langit on, begitulah perhitung-perhitungannya tene. Tapi anggo das kita cara berhitung ni Naibata, boi do songon terjadi bani si Job on, karena kesetiaannya dilipatgandakan. Ai do mana terjadi tene, 5 tambah 2, mangan 5000, sisa 12 tene. Ah, itu dia. Nah, jadi holi jam 4, ibaen do ibadah fundraising tene. Artinya ada perhatian, mengedukasi do sebenarnya homa sada tene, bahwa ada perhatian jemaat Tuhan kepada pelayannya. Halani bani cerita ni Bibelta pe, anggo pelayan-pelayan Tuhan kan hidup dari pelayanannya. Anggo lang be jemaat mamikirhon pelayanni, ise nari ma mamikirhon on? Edukasinya ke situ. Horjahon hita ma, dalanhon hita ma kesetiaanta, haporsayaonta, pangaraponta hubani Tuhan, laho merespon haganup horja na itawarhon hubanta. Lang adong da istilahnya on paksaan tene. Na iunjah ni uhur do. Tapi na iunjah ai pe homa ingat hita songon Ananias Safira, ulang homa isahap-sahapi tene. Ini juga beresiko dalam kehidupan kita. Yang benar-benarlah dari katakan ketersambungan, keterikatan kita kepada Tuhan. Sehingga benar-benar kita mendapatkan, katakan, respon idop ni uhur ni Tuhan ai, marhiteihon hita juga merespon pekerjaan Allah na dob isaksihon hita i dunia on. Nah, halani ai, ya, mari kita dukung dalam doa. Anggo boi irikkon ma tanda ni holong tene. Holong hubani horja ni Tuhan ase boi terus mengalir mardalan i tongah-tongah ni dunia on. Halani ai hubanta haganupan, ingat hita ma topik mingguan ai tene, Tuhan tidak pernah berubah. Tapi kita mengalami pergumulan-pergumulan, bahkan perubahan. Tapi ingatlah, kuasa Allah luar biasa selalu menaungi orang-orang yang setia percaya kepada Tuhan. Cepat atau lambat, Tuhan akan mampu memberi lebih seperti yang kita pikirkan. Ai do sia tahun na lang ongga ididah mata, na lang ongga itangar pinggol, na lang ongga isahapkon jolma i dunia on, ai do ipasirsir Naibata bani halak na setia hubani. Jadi lakukanlah dengan iman, lakukanlah dengan pengharapan, lakukanlah dengan kasih. Cepat atau lambat, perubahan pori ialami hita, barangkali adong perubahan-perubahan na negatif karena pandemi ini, Tuhan akan mengubahkannya menjadi perubahan yang positif. Cara berpikir, gaya hidupta, atap pe bani modifikasi parhorjaanta, wow, luar biasa. Tuhan pakaikan. Na inan lang ongga na tandai on, domma boi. Inan lang na botoh marjualan sonon, sonari domma boi. Inan lang na binotoh manjualhon sesuatu, wow, luar biasa ya. Tuhan Maha Kuasa. Dengan prinsip tetaplah menjadi. Ihutkon hita ma nongkan karakter ni Job ai tene. Dia orang saleh, dia orang jujur, dia orang takut akan Allah, dia juga seorang yang menjauhi kejahatan. Bani Job 1 ayat 1 ai. Maka Tuhan memperhitungkan dia. Tontu marosuh do hita homa iperhitungkon Tuhan tene. Hiduplah, teladanilah karakter si Job. Margumul do ia memang sompat, halani situasi yang dia alami. Tapi pada akhirnya nongkan anggo ibasa hita ayat 11, 12 ai, Ayub memiliki ketetapan hati untuk selalu setia kepada Tuhan. Dia mengetahui habis na masa on, dos do songon on masa on nini tene. Aku akan menjadi yang berharga dan yang bernilai tinggi. Amen. Saut ma hata ai, margogoh ma hita, janah totap ma hita mambere yang terbaik semata-mata bukan untuk manusia, tetapi untuk kemuliaan nama Tuhan. Terpujilah Tuhan. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih Tuhan, domma ibere Ham panotap bannami, sanggah idompakkon hanami bagei-bagei ni persoalan kehidupan. Tongon anggo fokus nami hubani aha na adong na terjadi i sekitar nami, ra do tarhumahol hanami totap boi marmalas ni uhur. Tapi ijin hanami mangidah kuasa-Mu, cara horja-Mu, ronsi idop ni uhur-Mu, na marhorja i tongah-tongah ni goluh nami marhiteihon kuasa-Mu na luar biasa in, ijai do hanami memiliki semangat. Bahkan ijai do hanami mampu mandalankon horja domu hubani harosuh ni uhur-Mu. Ai ma berehkon Ham hu tongah-tongah nami. Martonggo nami secara khusus, piga-piga keluarga na porlu topangan doa halani parnaboritan. Sintua Emeritus F.D. Damanik, Bapa Sintua John Erianto Simamora, Bapa Jubelman Purba, sonari dalam proses pemulihan pasca sadia kaluar hun rumah sakit. Holong atei-Mu Tuhan. Ham ma manjamah uhur pamatang, obat na pinangan, keluarga, age haporsayaon nami kuria on na manonggohon. Ase parhitean-Mu ma i parohkon pemulihan secara sempurna. Obat na pinangan, sipanganon na ikonsumsi, ai ma parhitean-Mu mamberehkon daya tahan tubuh secara jasmani age secara spiritualitas. Martonggo hanami Bapa secara khusus tongkin nari, bahenon do ibadah fundraising jam 4 i GKPS Cikoko. Parhitean-Mu ma homa Tuhan. Sekaligus laho pabotohkon na dihut do anggota kuria in mamikirhon aha na porlu tongah-tongah ni pelayanan GKPS. Marlimit do umur, marlimit do daya tahan tubuh ni sahalak pelayan, pendeta, penginjil ronsi pegawai GKPS. Tentuni saatni sadia lang boi mandalankon tugas pelayanan ai, maningon siap do kuria in homa manopang. Holong atei-Mu Bapa, pargogohi Ham panitia ronsi para undangan, terlebih pimpinan sinode nami Ephorus pakon sekjen na tongkin nari homa hadir, ronsi piga-piga pendeta, penginjil. Bahen Ham ma ganup horja ai bahen hasangapon ni goran-Mu. Padaoh Ham humbani parnaboritan sonari, ase marhitei horja ai boi gabe hasaksian na manggoluh. Tarima kasih Tuhan, horja pangidangion tongah-tongah ni kuria-Mu pe, penelaan Alkitab, partonggoan, pembinaan wanita inang GKPS Resort Bekasi, na ibahen bani minggu on, ibagas Kristus Jesus, Ham ma ganup manramotkon, ase mardalan ibagas na dear haganup. Ida ibotoh Ham do age parmingguan nami nuan, lape boi full secara offline. Totap do hanami mangarap horja ni Tonduy, ase boi hanami saling marsiarusan domu hubani na masa on. Sehingga haganup patubuhkon pangarapan haporsayaon na manggoluh. Holong ma atei-Mu Bapa, keluarga lepas keluarga, ibani haganup perjuangan pergumulan na idompakkon anggota ni kuria in, ibagas Kristus Jesus, lawat Ham haganup. Ase marhitei lawatan-Mu, totap boi hanami bertahan, dalam arti mangidah haganup pardalanan ni goluh on, lang fokus hubani aha na ialami nami, tapi naha Ham marhorja, naha kuasa-Mu bani goluh ni halak na porsaya. Holong ma atei-Mu Bapa, ondos tangan-Mu ma goluh nami, ibagas Kristus Jesus jalo Ham hanami riap pakon tonggo on. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Ketika kuhadapi kehidupan ini, jalan mana yang harus kupilih? Ku tahu ku tak mampu, ku tahu ku tak sanggup. Hanya Kau, Tuhan, tempat jawabanku. Aku pun tahu ku tak pernah sendiri, sebab Engkau Allah yang menggendongku. Tangan-Mu membelaiku, cinta-Mu memuaskanku. Kau mengangkatku ke tempat yang tinggi. Janji-Mu seperti fajar pagi hari, dan tiada pernah terlambat bersinar. Cinta-Mu seperti sungai yang mengalir, dan ku tahu betapa dalam kasih-Mu. Ketika kuhadapi kehidupan ini, jalan mana yang harus kupilih? Ku tahu ku tak mampu, ku tahu ku tak sanggup. Hanya Kau, Tuhan, tempat jawabanku. Aku pun tahu ku tak pernah sendiri, sebab Engkau Allah yang menggendongku. Riap ma hita jongjong. Tangan-Mu membelaiku, cinta-Mu memuaskanku. Kau mengangkatku ke tempat yang tinggi. Janji-Mu seperti fajar pagi hari, dan tiada pernah terlambat bersinar. Cinta-Mu seperti sungai yang mengalir, dan ku tahu betapa dalam Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma iasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari bagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinapasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujionnami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami. Amen. Marhitei diatei tupa roh do ahu, Tuhan. Marhitei diatei tupa roh do ahu, Tuhan. Marhobah buah ni horja na binereMu. Jesus, Jesus, jalo Ham ma. Paruhur ni panundukku, Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir mambalosi hata in. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Shalom. Horas, selamat hari Minggu ma banta ganupan. Ya, memberkati. Pujian, kolektan, singer, maupun musik, tim multimedia, tim Booster, yang terus bekerja sama dengan baik, hingga setiap ada ibadah dapat terlaksana dengan baik. Dan semua itu adalah kemuliaan buat Tuhan. Nah, mengikut secara khusus Bapak Pendeta tadi, sudah Tuhan apa, nah, peringatkan kita bahwa Tuhan tidak pernah berubah. Tuhan tidak pernah salah. Apa pun keputusannya, Tuhan tidak pernah salah. Dan itu bisa kita lihat kalau kita punya iman. Tapi kalau kita punya logika, kita mungkin tidak bisa menerima hal itu. Halani ai, kita sudah disampaikan bagaimana Job di dalam kesetiaannya kepada Tuhan. Dear ma ra hita homa marhitei pesta fundraising. Karena kita mengenal Job lebih banyak daripada hamba Tuhan. Fundraising jam 4 akan on air melalui live, melalui Zoom, melalui YouTube, melalui Facebook, dan Google Form. Ya, barcode pun disiapkan, bisa melalui OVO, Dana, dan 10.000 pun sangat berarti untuk para hamba Tuhan yang mau pensiun. 50.000, 20.000, sangat berarti. Kenapa dibikin sampai seluruh nasional, seluruh Indonesia? Ini adalah sebagai bentuk edukasi kepada anak-anak kita agar mereka tahu, "Ih, acara apa ini, Pak? Acara apa ini, Mak?" Oh, ini fundraising, pengumpulan dana, fund, dana, raising mencari, pengumpulan dana untuk membayar tunjangan pensiun pendeta, penginjil, pegawai GKPS. Nah, mereka akan tumbuh dewasa dan mereka tahu itu tanggung jawabnya nanti. Sampai sadari on, pendeta yang pensiun untuk tahun 2021 masih belum dibayar. Karena kas yayasan kosong. Ai do ase ibaen pesta fundraising. Walaupun ini sudah sering dilaksanakan, tapi karena pendeta pun tiap tahun, jangankan tiap tahun, dalam satu tahun sekian orang hanya umurnya yang berbeda, bulannya yang berbeda. Jadi Januari ada yang pensiun, Februari ada yang pensiun, Maret ada yang pensiun, dikumpullah ini dalam satu tahun dan kita bayarkan. Dan ini 36 kali gaji terakhir. Anggo gaji panditanta X, 36 kali X, 36X lah itu nanti. Nah, anggo dong 10 panditanta pensiun dalam satu tahun, kali sekian. Dan memang tunjangan ini tidak dianggarkan di kas umum GKPS. Halani ai dibentuklah yayasan untuk bisa mengumpulkan dana khusus untuk pembayaran tunjangan. Kalau pensiunan reguler masih tetap dari kas umum. Tapi kalau tunjangan tidak dianggarkan di kas umum. Halani ai, songon na hatahon ni Bapak Panditanta nangkin, marilah kita berbahagia untuk memberi sedikit pun kepada hamba Tuhan. Bisa melalui barcode, bisa melalui Google Form, bisa melalui Dana, dan semua itu akan ditampung. Dan biarlah GKPS tidak terlalu lama untuk membayar tunjangan pensiun pendeta ketika dia sudah pensiun. Karena apa? Ketika Bapak Pendeta pensiun, baru di situ dia mempersiapkan rumahnya. Selama ini keenakan mungkin Bapak Pendeta nami. Disiapkan jemaat semua. Ya, masuk tinggal masuk, semuanya dipersiapkan. Ternyata setelah pensiun harus tinggalkan, apalagi datang pendeta yang baru yang mengganti. Eits, keluar secara tidak hormat. Jadi halani ai, kami berharap, halani nami homa sebagai ketua pelaksana sangat mengharapkan dukungan dari jemaat GKPS Bekasi. Seperti yang saya sampaikan tadi, seberapa pun itu. Sengaja memang waktu, ya, sengaja memang diundang secara terbatas ke sana. Karena tempatnya, ya, hampir seperti ini gereja GKPS Cikoko. Cuman ada di atas balkon. Jadi diperkirakan 150 orang. Itu pun kita sudah minta tolong sama PHMJ-nya, sama tim gugus COVID-nya. Akhirnya mereka berikan. Halani ai, di Distrik 7 ini secara khusus Jabodetabek, sihol do roh ganupan. Tapi dibikinlah ketentuannya, ase orang yang datang bisa terbatas dan tentunya tetap tujuannya untuk mendapatkan target fundraising tersebut. Jadi sonai ma kami berharap ase bagas tonggo hita, Janah bisa kita dukung seperti yang saya bilang tadi, saya ulangi, 50.000 pun, bahkan 10.000 pun sangat berarti untuk para hamba Tuhan secara khusus di Bekasi. Sonai ma, tarima kasih ma hubanta haganupan, Tuhan ma mamasu-masu hita, ase jongjong ma hita. Ya, paima mulak hita, hatahon hita, selamat hari Minggu sahali, horas dua hali. Tiga, dua, satu. Selamat hari Minggu. Horas, horas. Mulak ma hita ibagas damai. Tuhan Yesus memberkati. Amin.